Ai, namukela kambe ka Master Xitsonga analyst. Channel. Yeah, of course, this is a video clip, of course. Yeah, response ya Gagash to manager Philani. I'm sure already in the videos timbiri. You're karhi runga Gagash ku anga kutivi eDurban. However, kasi kuna mhla of course ra 4 December lo fika scroll ka account ya Gagash fika kuma ku hey iza hetela responding ka mhaka leyo himpela yo anga ku tivi eDurban. As you can see fika tsala this post afika teka Philani aku wa swona i khale tlangela kwalano aku bele leri aku ra vusiwana shemo u komisa ku yena a bihini minkarhi leyi aku ri 2017 loko a ya le so a hi twini ku aku yini Gagash ana mi le ku sivoneni ya nere hi le ku dyeka vulombe ofisa Gagash ile ku chumayeleni idyavulombe amiyerile se ni ngo mi twa kahle anrasi vanhu va ku anrasi ne and a ni tshama anrasi ka dyavulombe se ni ngo mi tshika leswi swa ku loko mi fanele mi ya Durban munhu a plana himpela a va sungula hi January a ku ni ya Durban hi November vathungu Jesus like really now how could you just play how could you minitwa how could you plan to go to Durban hi January uya hi November Gagash officer wa chumayela iri yena a Durban hi nkarhi lowu nga utwa ku nga ku na matimba ku ya Durban Gagash vo suka hi Friday va hleketa ku no let me just go to Durban and then a vuya siku leri a twa nga ku la ku ya kona cause masipala wa sitho tshwana no kuma ka u ndasi swin'wana swa ku mina ni vutisa ku kasi ku endleka hi ndhawu yaleyiwa i twa byin'wana jala ka nhlaniki ti ku Gagash ni karhi le stekrefiri ni karhi le stekrefiri ni kombela enteka picture na damu leri nga kwalano leri rikulu damu a hi damu n'wana sesi leswi i lwandle this lwandle you understand n'wina mara machangani yazi ni zofanina mara fuck ni vheta loko hayi mi titwile ta wena tindleve so swo Gagash khale yi penga ne khale na misawungwanya man this was very very funny mara hi sweswo Gagash i proving point yena ku himpela hayi ize ku ya kandziya le Durban le hi leswo Come